Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mainan mobil. Wow, ada bus Tayo The Little Bus. Wow, keren teman-teman. Ayo kita cari wadah dulu teman-teman. Wow, ini ada wadah teman-teman. Wow, ayo kita masukin dalam wadah. Ini bus Tayo The Little Bus. Wow, mantul. Keren sekali teman-teman. Ya teman-teman, kita cari lagi mainan mobil di sekitar sini. Teman-teman, ada banyak mainan, kasih tahu ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan mobil keren-keren. Wow, di sini ada truk sampah, truk molen, mobil off-road, bulldozer, slender, bus telolet, kereta api, truk pasir, eskavator, mobil balap, tank baja. Wow, ada banyak main mobil bagus-bagus teman-teman. Ayo kita ambil satu persatu, kita masuk ke dalam wadah ya. Wow, ini ada bulldozer. Wow, ini ada slender. Wow, ini untuk memadat tanah teman-teman. Pembuatan jalan aspal. Wow, ini ada mobil off-road atau mobil jeep. Wow, ini ada truk sampah. Wow, ini ada bus sekolah, school bus. Wow, mantul. Wow, ini ada dump truk. Wow, ini ada mobil monster. Wow, ini ada mobil balap Lightning McQueen. Wow, ini mobil derek teman McQueen. Wow, ini ada mobil bus Tayo warna merah. Apa yang terjadi? Wow, ini ada mobil ambulans. Wow, ini ada mobil bus telolet. Wow, ini ada mobil polisi. Wah, keren. Wow, ini ada mobil truk molen. Mixer truk. Wow, ini ada mobil truk molen, mixer truk.
Wah, wadah nggak muat teman-teman. Wow, ini ada motor balap MotoGP. Wow, ini ada kereta api cepat. Wow, ini mobil dump truck atau truk pasir. Wow, ini ada bego eskavator. Wow, ini ada loader. Wow, ini ada forklift. Wow, ini ada mobil balap warna merah. Wow, ini ada mobil balap warna hijau. Wow, ini ada truk tangki. Wow, ini ada truk pemadam kebakaran. Wow, ini ada kepala truk trailer warna merah. Wow, ini ada kepala truk trailer warna kuning. Wow, ini ada mobil roket. Wow, mobil militer. Wow, ini satu lagi teman-teman. Ini ada tank baja. Wow, mantap. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua. Video sampai sini dulu ya teman-teman. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih. Bye bye.